nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw nsen online lamang hpe hkap madat n-gun jaw nga ai nu wa ji nban yawng, ngwipyaw hkam kaja, myit ngwi simsa ai chyeju ni hkam la lu mu ga law. Dai ni June shata praw 3 ya, laban hpang 1 ya shani re, Jinghpaw shata, Shala ta 27 ya rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta, shawng nnan Karai Kasang a mungga hpe hti sumru la ai hpang, makam masham hkaja ai lamang hte asak gunggu wunli wungau lu lamang, de a hpang, yungwi mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Dai ni hti ang ai Madu a kabu gara ai shiga gaw, Marku a laika daw kaba 12, kaji 1 kaw na 12 hta na rai nga ai. Dai hta n-ga, wa hpang gaw ai ni lata kau ai nlung gaw, ningjut jahtum na nlung tai wa sai. Dai gaw, dai Madu a majaw byin wa ai rai nna, anhte a man e mauhpa amu rai nga ai, nga ai laika hpe pyi nanhte n hti yu myit ni? ngu mu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na Jachyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi, Madu Karai Kasang gaw anhte shinggyim masha marai hkum shagu hpe, shi a atsam hte shi akyu rawng hkra jaw da nga ai lam tsun da nga ai. Dai majaw, Madu a mungdan gaw gap ai lam hta anhte yawng shang lawm lu hkra, tinang hta nga ai atsam marai ni hte ap nawng shakut ai rai jang, teng sha shaman chyeju hkam la lu na rai nga ga ai law. Ya matut nna, Wa Jau Patrick Nawk Lang Zau Jat Awng shana ya na, makam masham hkaja ai lamang hpe hkap madat la nga ga. Ndai makam masham hkaja lamang hta, Wa Shabyin Francis a Duket Hpabawk Law Na Kun ngu ai ndai laika buk hta na, san htai 269 hte makau grup hpyin hte seng ai Wa Shabyin tsun lai wa ai ga ni hpe bai karan kachyan na nngai. San htai 269, grup yin masa hkan ai ecology manghkang hta Karai Kasang gaw kanang nga a ta? Grup yin masa hkan ai manghkang gaw, Karai hpaji ninghkring hte shawa hpaji ninghkring ni a ku ntsa kaw byin ai n re, lamu marang du hkra ladaw hten run mat ai a majaw, hkrat sum ai hkai mu masha ni hte mare kaba hkan matsan mayan rai nga hkawm ai, wan lam shadang law la ai, bu htawt masha ni kaw na byin wa ai she re. Dai zawn re ai masa ni hta Karai Kasang gara kaw nga a ta? Shawng nnan, masing hte hkrak karan kachyan chye ai masha ni kaw Karai Kasang nga ai. Hpa majaw nga jang, matsan dum n chyin ai Karai Kasang gaw Yesu Hkristu hku nna, shinggyim masha ni a tsinyam hta tatut rau hkam sha na matu yu sa ai. Bai nna, hten za mya sha hkrum ai lamu ga hpe hpan da ya ai. Dai hpe shi hkrai shi sharai shaprat lu na matu shakut ai hta Karai Kasang lawm nga ai. Hkristan ningmu hpe arung arai gade htuk shapraw lu ai, gade jai lu ai, shadang hte masat ai n re, ram daw, tara rap ra ai, lit la ai hte galaw ai hpe she masat ai. Gara hku rai tim, nawku hpung gaw, asak kaba htum, mungkan ginsup ai wa rai nga ai majaw, mungkan ting hte seng ai lit hpe la lu ai. Lit la ai chyu sha, grup yin masa manghkang hpe galai shai ya lu ai. Wa Shabyin Francis gaw, Laudato Si hte seng ai akyu hpyi ai hta, tsawra ai Karai Kasang e, ndai mungkan hta anhte shara hpe madun rit, ahkaw ahkang hte ja gumhpraw lu ai ni n dum shami nga ai mara hpe kaw yen lu na matu, yawng a matu kaja ai hpe shanhte myit ya chye na matu, n-gun kya ai ni hpe sharawt la na matu hte, anhte nga ai ndai mungkan hpe gawn lajang na matu myit jahtoi ya rit law, nga nna e akyu hpyi da ai lam hpe mu lu ai. Wa Shabyin Benedict 16 kaw nna mung, 2008 August 6 hta tsun lai wa ai hta, hpan da ai hpe ayai aya di kau ai hta grau sawng ai n nga sai, ngu ai hpe n mu ai sha, anhte a hkum hpe sha anhte mu ai kaw nna hpang ai re. Ndai myit masa gaw si ai hpang n nga sai. Ndai prat hta yawng hpe jum magra la nna, mai byin ai daram ja ja asak hkrung na, lu madu ai daram madu la na, ngu ai ningmu kaw nna hpang wa ai re, nga nna e tsun lai wa ai hpe mu lu ai. Wa Shabyin Yawhan Pawlu lahkawng mung, Encyclical Evangelium Vitae laika masat 42 hta, mungkan a sun hpe htuk chye nna gawn lajang na lit anhte hpe jaw da sai hte maren, masha gaw shi nga ai makau grup yin a ntsa laklai ai lit nga ai. Shi a shari shadang, shi a asak hpe daw jau na matu hpan da ai arai ni a ntsa e, ya mung hpang e du wa na ban masha ni a matu mung laklai ai lit nga ai. Ndai gaw, grup yin shingra hpaji hte seng ai dusat hpan amyu ni a shingra nga sa, shingra nga sara ni kaw nna hkawt, shinggyim masha a grup yin shingra hpaji nga sa hkrang amyu myu du hkra, dai hpe Chyum laika hta asan sha tsun da nga ai. Shani shagu hkan sa ra ai lam gaw, asak a kaja ai mahtai hpe hkungga manu shadan ai lam re. Kaja wa nga jang, hpa Madu kaw nna masha hpe jaw da ai up hkang na ahkaw ahkang gaw, tsep kawp ahkaw ahkang n re, jai lang na, jahten kau na, shanglawt mung n re, madu kam ai hku ayai kau na matu mung n re, hpa Madu kaw nna shadawn shadang hte jaw da ai, hkum da ai namsi hpe n sha na ngu ai gaw, kumla hku nna madun ai re. Nhprang mungkan hte seng jang, asak a tara anhte hkan ra ai sha n-ga, lailen tara ni hpe mung hkan ra ai, dam n nga ai sha n lai lu na re, nga nna e tsun da ai hpe mu lu nga ai. Wa Shabyin Benedict 16 kaw nna mung, mungkan wuhpung wuhpawng kaw nna hparan ra ai npawt nhpang manghkang ni hta na langai gaw, nhprang atsam rai nna, ya nga ai ni a matu hte, du na ban ni a matu ra ai nhprang atsam hpe ngang gring ai ladat tam ra nga ai. Tsun mayu ai gaw, htap htuk ai ngasat ngasa lai, sau lang ai hte dai hpe tang du hkra galaw na matu, jak hpaji kung sai ni n-gun jaw na matu hkyen da ra ai. Dai hte maren, sau hte seng ai lam hpe sawk sagawn hkaja na, jai lang na, makau grup yin ntsa nau n hkra ai sha, nhprang atsam hpe mungkan shara shagu shabra na, dai mungdan ni mung dai nhprang sut rai hpe jai lang lu na matu n-gun jaw ra ai, nga nna e 2010 na World Day of Peace hta e tsun lai wa ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, asak gunggu wunli wungau lu lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra hkungga ai shiga madat nu wa hpunau Wunpawng myu sha ni, dai ni na hkam ja lam hte seng ai machye machyang hkaja na aten hta gaw, saba hpyi sha yang akyu nga ai kun ngu ai lam hte seng nna, sawk sagawn hkaja da lu ai hpe, tsun ginlen garan kachyan ya mayu ai. Saba si hpe yawng sha yu ai hkrai rai na kam ai. Tinang ra ai ladat amyu myu hte shadu sha mai ai si mai kaja mung rai nga ai. Rai tim, saba si sha ai shaloi, grai naw kaji ai saba si hkalung hta lai nna, kaba ai hpe gaw hpyi sep kau nna shadu sha ai she law nga ga ai. Saba hpyi hpe sha n mu ai majaw sep kau ai kun, hpa akyu n nga ai majaw sep kau ai kun, shing n rai, n mai sha ai majaw sep kau ai kun ngu ai hpe myit sawn shalawm yu mai nga ai. Saba hpyi gaw n mai sha ai majaw, akyu n jaw ai majaw sep kau ai re kun ngu ai hte seng na hkaja yu ai shaloi, saba hpyi gaw sha mai ai baw re hte, saba si hpyi hta lusha n-gun dat mung rawng ai majaw, hkam kaja lam a matu akyu nga ai lam mu hti hkaja la lu ai. Saba si hpyi hta vitamin A, vitamin C, vitamin B6 hte potassium dat ni rawng ai zawn, kaga hkam kaja lam hpe akyu jaw ai lusha dat ni mung rawng ai lam chye lu ai. Bai nna, saba si hte saba hpyi hta e mawm dat mung grai law rawng ai majaw, hkum numnak n rawt jat hkra reng hkang ya ai. Dai majaw, hkum numnak shayawm jahkrat mayu ai ni sha ya na, kaja ai si mai langai rai nga ai. Sai tsaw ana hpe shayawm kau ya lu ai. Saba si hpyi hta potassium rawng ai majaw, sai tsaw ai hpe shayawm ya lu ai zawn, sai shadawn shadang hpe mung, madang langai du hkra, sharap shara reng hkang ya lu ai, kan sa man ai. Saba si hpyi hta mawm dat rawng ai majaw, shatkan pulam hkam kaja na matu hte, san seng na matu, galaw ya lu ai zawn, kan chyat kan shingdang ai manghkang kaw na mung, shalawt ya lu nga ai. Dai majaw, kan chyat kan shingdang chye ai masha ni, saba si hpe hpyi n sep kau ai sha, shadu sha ai rai yang, kan sa man shangun nga ai. Shatkan pulam ni hpe hkamja shangun ai. Saba si hpyi gaw shatkan hte pulam ni hpe hkam kaja hkra galaw ya lu ai rai majaw, shatkan hte kan sa lam ni hkam kaja na matu, pu ni a shamu shamawt kaja nga na matu, saba hpyi hpe sha mai nga ai. Sai n-gun yawm ai lam n byin hkra makawp maga ya lu ai. Saba si hte saba hpyi hta magri dat hte hpri dat rawng ai majaw, sai n-gun yawm ai lam n byin hkra makawp maga ya lu nga ai. Dai majaw, sai n-gun yawm chye ai ni, hpri dat ning ra nna, sai n-gun yawm ai majaw, lagaw lata sharu ai lam ni hkyam sa lu na matu, saba si hpyi hpe sha ya mai ai. N ra ja dinghkak hkam kaja ai. Saba si hte saba si hpyi hta e, calcium hte magnesium dat rawng ai gaw, n ra ni hpe ja dinghkak hkam kaja shangun nna, asak aprat a majaw byin wa ai, n ra bawm ai lam ni hkyam sa hkra mung karum ya lu ai. Mawng kyensa ana byin ai hpe shayawm kau ya lu ai. Saba si hpyi hta antioxidant dat rawng ai gaw, shani shagu hkrum katup ra taw ai, n san seng ai maza mala rai ni hte antioxidant a majaw, kyensa byin wa lu masa hpe shayawm kau ya lu nga ai. Cholesterol hpe shayawm kau ya lu ai. Saba si hpyi hta mawm dat law rawng ai gaw, sai kata na n kaja ai cholesterol hpe shayawm kau ya lu nna, sai lam kata ni hta sai hkrawn kayin ai hpe kaja shangun ai zawn, salum sai kayin ai hpe mung kaja shangun ai. Dai zawn, salum de sai atsawm sha kayin du ai gaw, salum hkam kaja na matu karum ya ai mung rai nga ai. Saba si hpyi hta, nasunin ngu ai lusha n-gun dat rawng ai majaw, atsam rawng ai antioxidant myu mi rai nna, n kaja ai free radical ni hpe dang kau lu ai. Dai majaw, sau shajan ni hpe shabyawng shayawm kau ya lu na atsam nga ai. Ndai lam ni gaw, saba si hpyi kaw na lu mai ai hkamja lam akyu ni rai nga ai. Tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, ya sha anhte na la lu sai hte maren, saba si hpyi gaw sha mai ai baw re ai sha n-ga, hkam kaja lam hpe mung akyu jaw ai lam chye la lu saga ai. Saba si hpyi gaw hkam kaja lam a matu kaja ai, sha mai ai baw re ai nga tim, sadi la ra na lam ni mung nga nga ai. Dai gaw, grai ja kung sai saba hpyi rai yang, n sha ga. Bai nna, saba hpyi hpe sha na rai yang, hka hta jum bang nna, jum ntsin hte shawng atsawm kashin kau na ra ai. Grau nna, gat kaw na mari la ai saba si hpe jum ntsin hte kashin kau nna she sha ga. Hpa majaw nga yang, latung sat si hte kaga chemical dadu si ni kap taw chye ai majaw rai nga ai. Tinang a sunwang hta shingra namhpun hte hkai nna si ai saba si ni hpe chyawm gaw, hka asan re hte sha kashin kau nna sha tim mai ai. Hkam kaja lam a matu kaja ai baw re da nga nna, grai law sha ai hku mung, n galaw ga ngu tsun shadum dat mayu ai. Tsawra ai shiga madat ni, saba si hpyi hta sha n rai, saba si hta mung, hkam kaja lam hpe akyu jaw ai dat ni rawng ai lam lahta e mung tsun lai wa sai rai nga ai. Saba si hpe sha ai masha law ga ai rai tim, saba si hta kaning re ai akyu jaw dat ni rawng ai hpe gaw, n chye ai masha ni she law nga ga ai. Saba si hta n nga n mai, vitamin B uhpung ni rai nga ai, vitamin B5, vitamin B6, vitamin B1, vitamin B3 ni rawng nga ai. Ndai n nga n mai re ai vitamin ni yawng gaw, hkumhkrang a matu ahkyak ai sau dat, protein dat hte carbohydrate ni byin yan lam hta ra kadawn nga ai. Dai sha n-ga, saba si hta manganese, magnesium, phosphate, niacin, hpri dat, potassium hte folic acid dat ni mung rawng nga ai. Saba si hta rawng ai mawm dat hte carbohydrate a majaw, jit dwi, sai dwi ana hpe reng hkang ya ai hta ahkyak ai hku lawm nga ai. Saba si gaw n kaja ai cholesterol hpe shayawm ya lu ai lusha mung rai nga ai. Yup npyaw ana hpe mung hkyam sa shangun lu ai. Bai nna, saba si hta atsam rawng ai antioxidant rai nga ai chlorogenic acid rawng ai majaw, free radical ni hpe dang kau lu nna, ana kanu sat lu ai atsam hte, n kaja ai cholesterol hpe shayawm ya lu ai atsam rawng nga ai. Dai majaw, tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, saba si hta hkam kaja lam hpe akyu jaw ai dat ni rawng nga ai zawn, saba si hpyi mung, hkam kaja lam a matu akyu jaw ya lu nga ai majaw, naw kya hkalung ai saba si rai jang, hpyi n sep kau ai sha shadu sha nna, hkam kaja lam akyu hpe hkam la nga ga ngu, garan kachyan ya dat lu ga ai. Ya matut nna, Mama Mary John Malai Lu Mai shapoi ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai shiga madat nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta, yungwi shadang Jackson Tun hkawn da ai Bau Sin Rit ngu ai yungwi mahkawn hkap madat la lu na ga ai law. Shawng de munggu jau aseng, Bangsak mare kaw nga lai wa nna, ya Mangshi San Htai Shang kaw du nga ai Jan Teresa daw 12 nu gaw, anhte Myen mungdan hta majan lawan simsa wa lu na matu hte, Myen mung hpe up hkang nga ai Duki salang ni mung, tara rap ra ai hku dawdan sa wa lu na matu, laksan kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Shawng de Sumra Bum Jau Aseng Tsirung Wang kaw shanu nga nna, ya ten Miwa mung Henan kaw du taw nga ai Teresa Nbang Hkawn Bu gaw, Wa Karai hpe shawng nnan chyeju dum shakawn nngai. Ya ten maigan mungdan sara shagu kaw ja gumhpraw tam hkawm nga ai Wunpawng myu sha ni yawng ngwipyaw hkam kaja let, bungli magam lam ni awng dang mu ga. Bai Miwa mung kaw kun dinghku de nga ai manaw manang ni yawng hpe mung, Karai Kasang grau nna bausin makawp maga lam woi ya ai hte, sak hkrung hkawm sa lu mu ga, ngai shayi sha kaw na myit dum kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa. Namlim Ba Jau Aseng, Hkasan Sara Ninghtawn kaw nga lai wa nna, ya Dingsing Jau Aseng, Lana Sara Ninghtawn, Bumsip Pa Hpyen Yen Kren 2 hta shanu nga ai Rita Hpaula Ji Tawng gaw, RVA magam gun ni yawng ngwipyaw hkam kaja nga ai hte, ba hkoi hkap madat la lu mu ga hte, Namhkam mare kaw shanu nga ai Hpu Ba Hpaula Brang Nu nta masha ni, Aning Palai Htu Nu nta masha ni, Hpu Ba Philip nta masha ni, Wa Ba Hpaula Brang Tawng nta masha ni, Alum Hpaula Htu Raw nta masha ni, galoi e mung ngwipyaw hkam kaja nga mu ga hte, shanhte galaw hkawm sa nga ai lam shagu hta awng dang ai chyeju ni hkam la lu mu ga, myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa. Zaubung Jau Aseng Maria Sara Ninghtawn, Banghkung Yang mare kaw nga lai wa nna, ya ten Miwa mung, Honghu kaw du taw nga ai Rita Pau Sang Bawk Pa gaw, ya ten hta e, hkyuk htawng hkan lam amyu myu a majaw sharen da hkrum nga ai nu wa hpunau ni hte, tsi rung tsi gawk hkan tsi tsi hkam la nga ai nu wa hpunau ni yawng, lawan ai hku mai sai hkam ja wa lu ga. Bawng dung sharen hkrum nga ai ni yawng mung, lawan myit malai wa lu na hte, RVA magam gun ni yawng hpe mung, grai chyeju dum let, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa. Shadau Jau Ginwang Shadau mare Lawk Ngai kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Lungchawn Husan myu kaw du taw nga ai Jan Teresa Nlam Htu Lai gaw, shawng nnan e Karai Kasang Wa hpe chyeju dum nngai. Ya ten hta Shadau mare kaw shanu nga ai chyinghkai nu hte ma yan nau ni, nye a kana ba Nlam Lu Bu dum nta masha ni, Nu Lu Maran Htu Raw hte shi a kasha Seng San dum nta masha ni yawng mung, ngwipyaw hkam kaja nga mu ga, kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa. Waimaw Jau Ginwang, Jamga mare kaw nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Htingchung kaw shanu nga ai Esta Dashi Hkawn Ra gaw, Karai Wa shaman chyeju a majaw, lai wa sai 2023 ning July shata kaw nna, 2024 ning January shata 24 ya shani du hkra, San Petru, San Pawlu Catholic Online Kyu Hpyi Group nawku hpung masha ni a laban alu hpe, Myitkyina Sang Kalumban nawku jawng wang kaw nga ai, Wa Jau Ja Yaw a lata hta, Nu Dim Zatau Hkawng Naw hte Wa Dim Maran Tang Ji Yan, bai nna, alu bang jaw ya sai nawku hpung masha ni, alu jahpan galaw ya sai Aning Jacinta Marip Amai hte shi a kasha, Aning Maran Jaseng Pa ni hte, lam amyu myu hkru na grum la lai wa sai ni yawng hpe mung, bai online kyu hpyi group nta masha ni yawng a malai, grai chyeju kaba ai lam yawng a ntsa Hpa Madu Karai Kasang laksan shaman ya u ga, ngu kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa gaw, Teresa Daw Shi Hkawn Nu hte Teresa Nbang Hkawn Bu yan laksan ra sharawng hpyi shawn da ai, Bau Sin Rit ngu ai yu ngwi mahkawn hte, shiga hkap madat nga ai nu wa ni yawng a matu hte hpawn shangwi shapyaw ya dat ga ai law. Jan htum wa ai ten kaw na, jan shang wa ai ten du hkra, Madu Karai anhte hpe bau sin rit. Jan pru wa ai ten kaw na, jan shang wa ai ten du hkra, Madu Karai anhte hpe bau sin rit. Bungli hpe shachyen myit mang hkawm sa wa ai ten, nungdaw nungdan lam hpa n hkrum hkra, jan pru wa ai ten kaw na, jan shang wa ai ten du hkra, Madu Karai anhte hpe bau sin rit. Jan pru wa ai ten kaw na, jan shang wa ai ten du hkra, Madu Karai anhte hpe bau sin rit. Jan pru wa ai ten kaw na, jan shang wa ai ten du hkra, Madu Karai anhte hpe bau sin rit. Bungli hpe shachyen myit mang hkawm sa wa ai ten, nungdaw nungdan lam hpa n hkrum hkra, jan pru wa ai ten kaw na, jan shang wa ai ten du hkra, Madu Karai anhte hpe bau sin rit. E, Hkau Hkun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanyip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shimlum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai hte shiga jaw na matu mung n mai malap ai da, ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Lung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945504777 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shinglam lam hpe sadi an a she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Shiga madat nga ai nu wa hpunau ni, ndai lamang hta gaw, namhpam hte seng ai hpaji jaw sumrai kadun hpe na la lu na re. Dokta nga ai kun? E, nga ai lu, hkau e. Dokta e, an hkau bai du saga ai. Namhpam hte seng ai lam ni hpe grau dam lada ai hku nna, bai kam garan ya rit le yaw. E, shi mai le hkau yan e. Dai ni bai nanhte rau hkrum tsup lu ai majaw, ngai mung grai kabu sai wa re. Hkau yan e, anhte makau grup yin hta e, ndai namhpam si mawan hpyen ni gaw, moi ya sha nan hkau hpe tsun lai wa sai zawn, grai nga taw nga ga ai re. An hkau ni a kashu kasha ni kaba wa jang, namhpam si mawan jai lang wa ai kun, nga nna anhte kanu kawa ni myit tsang taw nga ai n rai i? Hkau yan e, anhte a kashu kasha ni hpe i atsawm akawm nga nna tsun shaga lam woi matsun madun la ai lam gaw, anhte a kashu kasha ma ni kaba wa ai shaloi, namhpam a hpyen kaw nna makawp maga lu ai lam mung rai nga ai law. Dai majaw, anhte a kashu kasha ma ni shanhte kaji ai ten kaw nna, shanhte lama ma tsun dan wa ai ten hta, anhte kanu kawa ni hkaw na i myit mi alawm rai nna madat mara ya ra ga ai. Dai shaloi she shanhte kaba wa ai ten hta e, anhte kanu kawa ni hte kashu kasha ni a lapran tsun shaga ai lam ni, makoi magap da ai lam ni, hpa n nga ai sha, shanhte asan brang lang nga nna, tsun shaga ai lai kyang nga wa na rai nga ai. Ndai zawn, shanhte a hkam sha ai lam, mayak mahkak lam ni hpe i tsun hpaw dan ai shaloi, anhte kanu kawa ni hkaw na i ga shaga ai lapran kaw nna, ga daw kau ya ai, kajau tsun ai zawn re, dinglun tsun ai, mara shagun ai lam ni gaw, shanhte hpe hkum pat ai lam ni zawn re, byin chye wa hpe anhte kanu kawa ni dum chye ra ga ai. Dai majaw, hkau yan e, anhte kashu kasha ni a lam hpe i chye magang, shanhte hpe lam woi matsun madun ai lam gaw, grau na kaja wa magang rai nga ai hta sha n-ga, namhpam si mawan ni n jai lang na matu, makawp maga ai lam mung rai nga ga ai law, hkau yan e. Aga, e, an hkau chye mayu lam yan she rai nga ai. Ndai lam yan ni yawng hpe, an hkau a kashu kasha hpe mung wa tsun dan na re ai. Ya na zawn kam garan ya ai, dokta hpe mung grai chyeju kaba sai yaw. E, mai sa law, hkau yan e, ya na zawn rai nna, namhpam si mawan hte seng ai lam ni hpe i nan hkau hpe i, kalang mi bai tsun dan lu ai majaw, ngai mung grai kabu sai. Hpang kalang bai hkrum ga le i? Mai sa, dokta, bai sa wa na ga ai. Hkumhkrang hpe si na zawn, shi hkam sha shangun ai, kani nang hpa lu sha yang, na a prat gaw n byin sai. Ndai lamang hpe namhpam hte seng ai mungkan rapdaw tara rung UNODC hte Gru Na Bawng Ring magam dap Myitkyina kawn lajang ya nhtawm, RVA magam gun ni lit la shapoi ya ai rai nga ai. Ndai lamang hta shang lawm ai ni gaw, brang dut tai ya ai, Sara Nye Seng Tu, naw mut tai ya ai, Wa Jau Patrick Naw Lang Zau Jat Awng, Dokta Awng Mai tai ya ai, Sara Yawhan N Hkrai Munghkrang hte, shingdu ga shaga ya ai, ngai Julia Ndawng Ja e ni rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.